มาใส่เขียตุ่มเป็นกังหัวเท่งปีกินเน็บลองฮัมพังอส่งกัจจิส่งเป็นอจอกการเบียงลอง Autonomous Council เป็น Sri Mangal Akulat Trading License กังทังDistrict ang kang pialong karbi sengkan kimi ke talon dun. Kardong pinya daba bertalong penili sami mirinhan sepi pinya bertang ton pen arjuponik tha. Thang chikloni phai isiar ni ada por phai plia por malom nilip ahavar sarihuti kalioni alang royalong lang thakmate borbung tarapung ana thupen hum ke ba phanalong karthang kang hua thengpi ke wan bomahut North Eastern Silunijan Forest Range in charge ACF Pranap Teron lapen Bogijan Forest in charge bit Ranger Chingbai Rong hang lapen Adi Sang Hotum Chelangsi labang so thengpi nepdun long cheklo Thengpi thengprang jongsi ave polote pier themone datum kereng sungkrung puke kaddu kave amuni datum lapen arniwang ingnam thengpi thengprang ke paru bom lapen ke pavir bom atum ta chini bonta la haya sai ki claim non puanta kang ton ponchi aphan kamatha kachelar avilang Ingnam atheng pi kang hua phai ki jum bom ji kalisi arniwang ta ingnam ke parwa sai ki claim bom ajok initum karbiang long ke clear seng anglong atheng pi thengprang aliralon kilang miar je nangawi bom do La son thot si sarihuti kalioni alang royalong phan hum kep tita chopa poma theng pi ke plaktang kachong hua theng pi lang royalong phan pen ke wan bom pen ingnam rai ko ma sai khia tuma phan achar pen ke theglong pen phan pasan ko amat amuni datum tat etu Kaddo gawe lang pharo isi so se athengpi achet nepsi uthot range sa sai hemalong an 1HC 6 spiderlo La kaddo gawe hithialong jorbulote anam sika lak isi so se longji pusi North Eastern Silonijan Forest Range IC ACF Pranap Teron hinpen thanpon Labangso thengpi ke wan ke borpung anat pen Golaghat district la pen Jorhat district an ke pon kachojor damji aphansi ke wan kachisik ta hai pusi hon thepon Kachong huatom laha sai pen chepa helo serak noi kalite mo kisungang deng dokok ta hai puta sodak pen pachini ponthu that the staff of the division staff Chimbaira Wahang pen patir informasi kalada pi kapar bom pu Adim pale damsi nilitum kakuru basai dengiglo tapi masuk kakuru basai kedeng berbang nilitum la kaliuni elang roy lo han pen han kep kalau dah ke plat tengah tinggi kapal bom masuk pasang ko kursi nilitum pudul lo tapi kada orang tinggi mustahil nilitum cepari deng ben pidi ada mobile jadi proxy malam dah pale So tang de labang so theng pi ko pi pia theng pi lo sanang tum kine pon long ka actually that the supado pomado itu non se assessment kuri pon almost 100 pieces need to recovery lo paket government value approximately lakh sidui need to non se assessment kuri pon Koilamati pen Samson ingti karbiang long lai Kidam tanga por dipurong sopia hithialong kedo Sri Mangal Akulat hempu asopo Nissan Jen otlang no kachoklem along karbilo charlia song atum kinep dun pu penajok Nissan Jen atum abang kinep dun atum aphan raikom saikhi atum aphan lamhoi pidam detsi nep cheklo Laso jok hampanga song kedo anatum ahiring tangrak pen kache song sai deng ponsi Karbiang Long Autonomous Council atum RDN ponpen Sri Mangal Akulat lapen Rajasthan Sweets Akulat trading license in than ponsi ing hapon cheklo Non-tribal atum Karbiang Long along beha bepar ke klemamen pen me heno ka choklema sai aphai do piktang lo lapuson si ke dam tanga por sita me Sri Mangal Akulat hem phua sopo Nissan Jena bang sita tangka do o pu pen sorlo to maphan chobai si otlang no sai ke klem ji aphan bor ilo labang solong Karbi lo charlia song atum lapuson asai lang no ka choklem ke nepdun pen ajok Nissan Jena bang ahok healam raikom sai khia tuma phat lam hoi pidet si nep ingnang pon cheklo Bang sojo Karbiang Long alo hur chodot asonsi dokoklo lapen hampang asong atum sitami lapuson asai lang no kachoklema bang phaphan raikom sai khia tum nep ingnang nisi kichok chi ki jong duna tuma phan kinep rong ko alam pen kachi song asai deng ponlo
Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen hampang asong atum kachis song along RD Endunsi kedamtang arkoi ni phai hinier ni Sri Mangal akulat lapen Rajasthan Sweets akulat aphan trading license ingthan ponsi inghapon cheklo. News report Karbi Anglong Live. Thang rit lang lake Karbia khayatum ritlo asai kachuti kidam chi aphan hawar ka chelangdam acheklo anparta thang acheklo nangle tanglo polote Karbia khayatum aphan isi sengkan kimi hokponsi ningkarong pen sengkan kimi nang talon bomlo lason si kidam thang ni phai isiar ni nangle si Karbi Anglong pen West Karbi Anglong district angkang pialong sengkan kimi katalon asai dengpon Lakha kep hawar ke hat MEC constituency ke parlo ponjes samet paning tiarong pathuak lamalong aningkan wangason thak si Karbi sengkan kimi talon padupon adap apor malom ason ke pathu pen chenglok arjan ki hi setame padupon arnigang sam radamai pi ke padupon along maipu rupom jokbi ka chepahem phupon bangso mailong alhia man pen MLA Dorsing Ronghang aparim HAD minister Khorsing ingti Karbi Anglong Autonomous Council deputy chairman Ajit Kumar De atum chetong dun. Development of the playground with various facility. So, boundary wall around the playground, toilet facility, community hall of youth, community for youth. Kasi jadi so ano pa lidapo penalangli ani sejoyka kapen keklem tu nila bangsoja kong alang longgo kasi nalung longi mekni kusi ni din chelo penason kong pen nilida MLA ke thanda dikakan keluma putanan kan tunggu thai Lason thak si Rongkhang constituency arlo langhan sartheterona rong alongta rong isi arat chingrum si alira champion Karbi sengkan kimi talondun labang sorni thongnok beke kat phamri kachivung lapen kaprik ke pathua son biponsi rong isi aradatum ningarong chipipon rong asar sartheteron pen mai pangcheng ponsi karlitang atuma phan kachiki mo sai dengpon mai long aluhi sarpo man pen kachetong dun Rongkhang Lems vice chairman Babu Timong Ward Commissioner Chandra Singh Timong West Karbi Anglong Labor Union Amaipu Manav Kramsa Rongkhang BPEO Hunmili Bongrung Piatum Pendanglok Pinnangan Kethekiding atum chetong dun renti isi Karbi nikan kimi ke denglong abang kemisen lo lasi alang litum la ningkan hak keceng pen pining an ningkan purun krepli ke pleng lo lasi alang li kedamtang akehai mansing teron ahusi japon lo alang li bangke laso perthe bena beder losi arunon puthat alang li akebi mansing dhonsing teron akehai pen non puthat laso isi laso nikan kimi asai ke deng bangke ili tum kaddu gabe arata isi ning arong nai Hawar ke hat pen Harsing Rong pi lapen phelang pi pen Mohan Teron Karbi Anglong Live Nijang Karbi Anglong alo dongkamukam rong sopia long kedo Khorsing Bay Memorial Children Park along Klimsomara tumaphan ke kan kachipate ke paman padupon Greater dongkamukam youth atumpen kachipatir pipon along dongkamukam KCS zone pen jutangkiri thipthenga teranga tumpen setami chirap chitodun Labangso ke kan kachipati ke padupon along kelang chari don lake RT Chinthongpi kiridhon kramsa tumpen si langponlo Bangso hut ke ongdong aklim somaratum methang ke thega tengpen ke kan chipati dun rinti Bangso hut ke ting sinong ekelong pon lake Dias Remas ring adun thonong ekelong pon thu lake jir et rong hangpi adun thu simbi rong pharpi lapen jirmi rong pipi atumsi chepalong pon rinti Halapu solo ke kanalong sarpangri inghi lapen mirjili bepi atumpen si ke hayanong e tangka lapen certificate mesen pen chepalong ponlo Lapen non labangso ke kan kachipati ponalong ke hai dun atum anaphan non nangkili ji Karbi risonim so ronga jelong puthot ke kan kachipati dun thuji aphan setami dongkamukam KCS zone atum pen warsai pipon thuji pusi rada thengno lamthe cheklang pong
dongkam mukam pen wiki be karbeng long lai Emmanuel Macron puthot France president anghoi kedeng pon pen voreng ke klema bang phwa bang phia tuma phan pen sonaron ke lar pon non ke do bom aron lake voreng ke klema bang phwa bang phi do an arta ningkan trok kebra hini pensi voreng pen che olongji seta non akimi aron ke lar pon along ke arta ningkan trok kebra pli ke pleng ansi che opon longpo Paris arong Sophia long ahiring tangrak pen kachi song asai deng ponlo suri armu sitame che jeng ponlo lapen labang sormu kachi jeng ponahut aron kimi kelar nangne lapen aron kimi chen etik nitum sangse puta hang tarampon Bierta kilong dona tengke labang so aron kimi kelar ponalong arta jum hek pen vorenge klem dona tumaphan sarpi mara tumaphan lapen loke charlia hin along tangka kachirab dona tumaphan mesena war side duji pusi France Prime Minister Elizabeth Borne hinpen ningche pon Laben labang so aron abang ke government hinpen larpon un iloputa than pachini pon thu Rathur takpen kachesong along Paris Metro lapen suburban rail services sitame sangroisi dokoklo Jangthu Industries along sitame kasiksak dokoklo lapen ki ongdung nursery teachers lapen primary teachers atum sitame labang so akachisong along RD ki pidonsi thekponlong Labang so kachi song along radamu kachi tong laki lak phokep anduji kachi song kang tang pika jok raikom sai khia tum setami labang so kachi song along ke pangsam chia phan water cannons tear gas setami radanglum pangjar nang koklu kiwang jilangar ni lapu anso se kachi song amede ke carbon thuji angring thepi khangjang International Desk Report, Karbing Long Live. Tangte pinya dawa birta ki lapuan si kang ton pon iklo.